Fáilte go dtí an Féidir Leat le Gaeilge Maigh Cuilinn agus Conradh na Gaeilge Maigh Cuilinn. An bhfuil sibh réidh? Inniu beidh Andrea ag léamh Muireann agus an Fharraige Fhiáin le Máire Zepf agus Andrew Whitson ón An tSnáthaid Mhór. Haigh a chairde! Inniu tá mé chun Muireann agus an Fharraige Fhiáin a léamh daoibh. Mhúscail Muireann. Bhí an teach ciúin. Rith sí go dtí seomra leaba a tuismitheoirí. Ní raibh duine ar bith ann. Agus ba ansin a thuig Muireann go raibh rud éigin mícheart. Go hiomlán mícheart. Bhí stoirm ar an bhealach nuair a chuaigh sí a luí. D'fhan a máthair ina suí ar feadh na hoíche ar fad ach bhí athair Muireanna amuigh ina bháidín dearg iascaireachta agus níor fhill sé. Chuaigh Muireann ar ais chuig a seomra féin agus fuair sí an dá rud ba luachmhaire dá raibh aici. an loicéad práis a thug a Mamó dílis di agus an bhábóg ab ansa léi. Ansin, agus í ar na barraicíní sa dóigh nach músclóidh sí duine ar bith eile, rith Muireann síos an staighre agus amach an teach. Síos an cnoc agus trasna an chladaigh a rith sí, a fhad leis an chuan. Tá sé i gceart, a Nóra, a dúirt sí agus iarraidh a bábóg álainn a shuaimhniú. Beidh Daidí ceart go leor, tá mé cinnte de. Ach agus í ag tarraingt ar an ché, chuala Muireann gol agus caoineadh mná na n-iascairí, agus bhí a máthair féin ina measc, ar a glúine ag urnaí. Chuaigh Muireann síos chun an chladaigh in áit suí leo siúd ar bhalla an chuain, agus d'oscail sí a loicéad gleoite. Is istigh ann a choinnigh sí na rudaí ba thábhachtaí dá raibh aici sa saol. Taobh istigh bhí 20 sliogán finicín beag. An t-aon áit a dtiocfadh leat teacht orthu ná ar an trá ar chúl an oileáin. Is ní bhfuair tú riamh níos mó ná ceann amháin ag am amháin. Thóg Muireann a lámh in airde. A fharraige! a scairt sí. Tabharfaidh mé duit mo chuid sliogán álainn ar fad má thugann tusa mo dhaidí ar ais dom. Chaith sí uaithi ansin iad, isteach san uisce fuar fuar. Ghlac an fharraige a cuid finicí míne agus sheas Muireann ann ag fanacht is ag comhad. Ní raibh tásc ná tuairisc ar a hathair. Mar sin, d'oscail Muireann a loicéad luachmhar arís agus thóg amach an t-aon rud eile a bhí istigh ann, grianghraf. D'fháisc sí lena beola agus lena croí é. Chrom síos agus leag ar an uisce é. Seo é mo Dhaidí! arsa sise leis an bhfarraige. Faigh é, le do thoil! Tabhair ar ais chugam é! Thóg an fharraige, a bhí ciúin anois i ndiaidh fearg na hoíche, thóg sí an grianghraf agus tharraing an bhfarraige é. Ar feadh na móiméidí fada, d'amharc Muireann uaithi amach thar chlár na farraige, ach go fóill féin ní raibh tásc ná tuairisc ar a hathair. Anois, ní raibh aici ach an t-aon rud eile le thabhairt. An rud ab ansa le Muireann ar domhan, an t-aon bhréagán a bhí aici. Ó, a Nóra! a dúirt sí agus í ag breith barróg mhór uirthi don uair dheireanach, tá brón orm. Agus leag sí a babóigín galánta ar an tonn. Imigh agus faigh mo Dhaidí! a Nóra. Agus scairt sí amach ar an fharraige, Tabhair leat í! Tabhair leat gach rud dá bhfuil agam! Ach tabhair ar ais dom m'athair. Ghlac an fharraige le hofráil Muirne agus tharraing a babóg síos faoin uisce, ansin aníos go barr an uisce le Nóra bheag agus thóg an taoide amach í, i bhfad i bhfarraige, i bhfad ó bhaile. Chaoin Muireann na finicíní beaga míne, chaoin sí an t-aon ghrianghraf dá hathair a bhí riamh aici, chaoin Muireann thar gach rud a babóg álainn. Ach ansin, chuimil sí na deora ar shúil. Tharraing anáil domhain agus sheas sí ann ag fanacht is ag coimeád. Bhí a croí lán dóchas. D'éirigh Nóra bheag, a babóg álainn, níos lú agus níos lú agus í ag imeacht le sruth. Níos lú agus níos lú arís go dtí nach raibh inti ach spota beag ag bun na spéire. Ansin bhí sí imithe. Ach an scaifte ar bhalla an chuain lig siad gáir! Bád! Tá bád ansin! D'amharc gach duine amach rompu lena fheiceáil an raibh sé fíor. Tá! a bhéic Muireann. An báidín dearg iascaireachta a bhí ann. Sin iad! a scairt sí, mar go bhfaca sí fear, agus fear eile, agus fear eile, an triúr acu, iad slán sábháilte. Aithreacha uile an oileáin, ag pilleadh 'na bhaile chuig na mná agus a múirín. Rith Muireann go dtí a máthair agus rug greim daingean uirthi. Shnámh an báidín dearg in aghaidh na dtonnta, é ag teacht níos cóngaraí agus níos cóngaraí fós, agus ansin, chun tosaigh, ag croitheadh láimhe orthu, bhí, a Dhaidí, a Dhaidí liom! Bhí rud éigin ina láimh aige. Thóg sé suas go hard é go bhfeicfeadh siad í. Nóra atá ann, a bhéic a máthair. Amharc, a Mhuireann! Tháinig do dhaidí ar do bhabóigín. Níor tháinig, a Mhamaí, arsa Muireann, agus aoibh go dtí a dá chluas uirthi. Nóra bheag a tháinig ar Dhaidí. Go hálainn, a chairde! Anois tá muid ag dul go dtí an trá le Michelle, Cathal, Daniel agus Éanna. Maith sibh! Ag súil go bhfuil sibh go maith. Tá mé anseo i mBaile Uí Chonaola agus bhíomar ag labhairt faoi locháin uisce cúpla seachtain ó shin agus céard a bhíonns iontu. Bhuel, tá an t-uafás feamainn thart timpeall anseo. Tá sé i ngach áit. Tá neart sliogán agus iad greamaithe go na carraigeacha. raibh ann go dó, bhí na buachaillí, bhí Éanna agus Cathal ag siúl thart agus fuair siad portán eile an ceann seo. Tiocfaidh mo lámh isteach le cúnamh Dé ní bhainfidh sé plaic uaim. So portán eile agus caithfidh muid é sin a chur ar ais san uisce anois mar tá sé an-thábhachtach go mbeidh siad sa bhaile. Now lig dó dul amach féach air. Tá sé ana-dheacair é ach sin é é. Slán a phortán. Tá sé ag rith ar nós na gaoithe isteach ag dul i bhfolach. Tá sé ceart go leor tá sé imithe a chodladh. Bhuel páistí, leanamar orainn agus féach fuair na buachaillí iasc, iasc beag. Agus arís, scaoilfidh muid leis i gceann tamaillín. Ach tá sé sona sásta san uisce. Níl fhios agam cén saghas iasc atá ann. Ach tá Cathal anseo ag cur isteach feamainn le go mbeidh sé compordach. Tóg amach an feamainn Cathal. Ó yeah, feicfidh muid é. Tá sé ag snámh timpeall ar nós na gaoithe. Anois beidh Mac Tíre ag taispeáint dúinn cén chaoi gur féidir linn lightsaber a dhéanamh! Maith thú Mac Tíre! Haigh a chairde, inniu tá mé ag déanamh lightsaber le cúpla rudaí atá agam sa teach. Ar dtús beidh sean pheann, solas LED agus cadhnra 9 volt. Má fhaigheann tú píosa cárta, beagáinín sreang miotail agus déanann tú rud éigin mar seo, tá tú in ann cuibheoir agus cúpla crocodile clips a chur air. Agus má chuireann nuair a chuireann tú seo chéile, Tá píosa sreinge tríd an plastic. Yeah. Má feiceann tú ansin tá beagáinín den miotal ón LED sin. So má chuireann tú é sin suas tríd an píosa cairtchláir, cuireann tú cadhnra ar siúl. Tá lightsaber agat. Iontach! Maith thú! Tá tú in ann an ceann a chur in áit amháin le beagáinín sreang miotail sa bhreis. Maith thú! Go raibh míle maith agaibh go léir a bheith linn inniu le haghaidh an clár An Féidir Leat? Tá súil againn go dtiocfaidh sibh ar ais le haghaidh an chéad ceann eile. Slán!